Habe die Ehre und tschüss, Satz zu Timberborn. So, ich bin jetzt grad eingestartet. Jetzt wollen wir mal ein bissel starten. Jetzt muss ich mal schauen. Ich weiß auch grad überhaupt nicht. Energie haben wir, das ist echt so mega. Letztes Mal haben wir ja schon bemerkt, dass es wahrscheinlich mehr Sinn macht, wenn man einfach nur auf ein Ding geht. Das heißt aber wahrscheinlich, dass man da vielleicht sogar, Das ist, also wir können auch das, glaub ich, jetzt aufmachen. Vom Ding her. Für Energie braucht man's jetzt erstmal eh eigentlich nicht. Also wir brauchen das eigentlich hauptsächlich fürs Wasser dann. Okay. Also zu ist überall, ne? Ja. Ich glaub schon. Ja, so. Dann. Jetzt weiß ich ja nicht, wie's dynamitmäßig grad ausschaut. Haben wir noch irgendwo da was gesprengt? Ich glaub nicht, gell? Da haben wir überall gesprengt, gesprengt, gesprengt. Da ist jetzt das, da ist das. Genau. So war das. So war das. Aber ich muss ja ehrlich sagen, ich hab grad so Bock drauf gehabt, wieder Timberborn zum Spielen. Deswegen geben wir jetzt mal ein bissel Speed, dass wieder Tag wird. Dann sieht man wieder mehr. Dann können wir jetzt gemeinsam mal auf eins spielen und mal alles abchecken. Also, wir haben 4300 Holz. Check. Wir haben jetzt 140 Dynamit lagernd. Dann hat man noch 90 brauchen. Das war schon mal gar nicht so bad. Ich tät jetzt mal sagen, wir schauen mal, dass wir da das Zeug herkriegen. Da braucht man auf alle Fälle wieder. Rote. Da. Sprengstoff. Ne? Genau. Das heißt, mal da was umgeht. Da mal kurz Gas geben da. Dü, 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 dü. So, wie schaut's jetzt aus? Ja, noch können wir das erstmal gleich wieder. Ah, wart mal, wir können das ja noch gar nicht gleich. Obwohl, wir können auch dann einfach weg da, ne? Fällt mir jetzt auch grad wieder auf. Ich würd kurz den Weg da wegmachen. Normal müsste man da so jetzt auch hinkommen, gell? Jo. Jo. Perfekt. Dann nehmen wir da nämlich auch noch gleich Dynamit. Dynamit. Weil ich sag ganz ehrlich, da ist mir mehr wichtig, dass man sagt so, ja, da haben wir das und das. Wir können sogar da auf. Das ist natürlich Game Changer grad. Ich denk, da können wir gar nicht hin. Und da die das auch noch machen. Ja, dann können wir natürlich da eine fette Fläche machen für unsere Wasserpumpen. Ich war immer nur dafür, dass das ein Zentralspot kriegt, aber das ist halt immer so, nee. Okay. Also, dürre, dürre. Müssen wir natürlich das wieder anschalten, weil sonst sehen wir irgendwann nicht, wie's Wasser ist. Da die alle überall außerpumpen bis zum geht nimmer. Ich find das ja immer noch so verwirrend, dass da wirklich mal Ding ist. Wie schaut's da aus? Ich tät da gern. Da gern so machen. Mindestens. Und Dann dät ich nämlich aa sagen, mache mer da den. Und dann mache mer einfach so. Weil dann kenne mer des aa abreißen, wenn's is. Beziehungsweise es war dann wurscht, weil die däten einfach kaa Wasser mehr durchlassen. Und dann kenne mer da nämlich aa eent hiziehen. Und dann lauft des aa vui straight da owwe. So. Dann hammer nämlich schon mol des. Okay, da hammer fertig, gell? Ja, jetzt was aus. Gut. Jetzt. Weil siehe da, es kann nimmer so überlaufen. Zumindest da net. Und des war Zugschluss, kann doch. Es ändert überhaupt nix. Aber wurscht. Es geht hauptsächlich um des, dass da wieder was einerlauft. Des geht's hauptsächlich. Nee, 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 nee. Ich kenn e Möglichkeit, des anzupinnen. Ja, des hab ich, glaub ich, schon mol gesagt. Des is einfach so viel praktischer mol. Des is auf alle Fälle so was, des gehört optimiert. Du sagst, jo, die kennen zwar bloß zwo owwe, aber lass mich da en Tank bauen dafür. War vielleicht da dann direkt gar net so blöd oder so, dass ma dann sagt, jo, des lauft da immer. Aber ihr wisst ja, wie's immer is. Oh, lol. Muss schon sagen, des find ich immer noch sehr witzig da. So. Kennt ma da jetzt immer noch hie? Na, da kennt ma nimmer hie. Weil ma da auffe müssen. Oder da owwe. Oder ma springt einfach da, macht ma schnell was weg. Macht's mir des noch bitte. Also, wenn ma mol e Ding priorisiert, dann geht des ja relativ schnell. Hammer da. Oh, da waren ma so weit durch, gell? Da is zum Beispiel aa noch so e Puffer herin, der wo des Ganze da extrem verlangsamt. Dann kann des halt einfach nimmer aus. Und des is ja der Punkt, wo ich schon die ganze Zeit damit anspreche mich. 85. Ja, und da kann ma halt aa viel besser jetzt halt wieder sagen, so, ja, da gehört aa noch e bissel was her. Lass ma da aa noch e bissel abbauen. Ich hab gesagt, mir haben jetzt auf Geschwindigkeit 3. Und es is einfach immer nur so. Da lauft's jetzt wieder gar nimmer owwe. Ah, weil ma schon da her müssen, okay. Okay. Und des is genau des, was ich mein. Weil wenn des so voll is und so weiterlauft, dann macht des halt aa 100. Des war ja des, wieso ich gern des da. Ich glaub, des tät aa mehr Sinn mache, wenn's eins weiter erhöht war. Aber des. Ja, so merkst, wie's lauft. Hammer jetzt bloß noch een, gell? Macht schon mehr Sinn. Und jetzt halt einfach 300 PS, gell? Des is oans zu oans, wenn's lauft. Is halt des Traurige. Die drei Dinger, wenn's Vollgas laufe kennen, han oans eher, als wenn's bissel lauft. Des is ganz, ganz schlimm. Aber des wird uns jetzt net aufhalten. Mir schauen mol, dass do mol wieder Wasser is. Aber mir fallt wieder ei, die kriegen ja Wasser von do, also sollt eigentlich immer noch kaa Problem sei. Di, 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 di. Dann i mol lieber nur do hinten schauen. Also, emol wieder springen. Ich find des immer noch mega. Gut, dann bauen mer do eine Trepp her. Un dann kenne mer do wieder owwe. Dann kenne mer do. Du, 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 du. In der mache. Kenne mer aa glei wieder so mache, dass mer do owwekommen. Ich vergiss des aa, dass ich nur eins weiter owwe muss. Un mir net überall hinkommen. Frage is, wie viel Dynamit haben sie jetzt eigentlich do? Die haben 100 Dynamit herum. Ja, klar. Ja, auf alle Fälle, des lauft halt einfach so echt gut dann, gell? Du hast, glaub ich, auf 1,5 eingestellt. Wenn's dann wirklich zu werden dät, lauft's dann do ab. Siehe do. Dann kannst du eigentlich do sagen, jo, mache mer do zu. Dann mache mer jetzt einfach des über die Seiten. Dann lauft des Wasser, was zu viel is, do owwe. Un dann haben mer des Gschieß halt aa nimmer. Un wenn's wirklich ganz zu viel werden dät, do hinten zum Beispiel, do wo jetzt halt aa auf 1,5 eingestellt is, wenn's do einer lauft, du, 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 un do zu viel wird, dann lauft's entweder do einer oder es lauft dann do herum ab. Is immer noch die zweite Option. Un durch des alles, was do einer lauft, macht er automatisch do wieder den. Deswegen war dies un dies einfach am geilern, wenn's do herum nur einer laufe dät. Weil dann dät wiederum Energie dafür entstehe. Aber is jetzt net so tragisch. Do gibt's wirklich schlimmere Sachen. Dann schauen mer mol do uff. Ich muss sagen, wenigstens haben mer kei Arbeitsplätze mehr, die wo mer die ganze Zeit einteilen müssen oder zuteilen müssen. Wenigstens haben mer des nimmer. Müssen bloß noch wegen am Wasser die ganze Zeit schauen. Un des füllt sich do echt gut auf. Echt mega. 220. Des is einfach echt crazy. Ja, die Buchpresse gheert halt aa noch gemacht irgendwann. Do schau, jetzt fangt's nämlich do zum Laufe. Ich kannt jetzt ja sagen, ah ja, do braucht's es eigentlich net, gell? Do lauft's sowieso mol mehr, mol weniger, wie mer do sieht. Un jetzt lauft's do aa wieder außer. Is ja des Nächste. Aber halt so wenig, dass es net reicht. Deswegen dät ich do einfach dann mol sagen, so, ja, do is eigentlich genug drin. Do braucht mer net unnötiges Wasser verschwenden. Lauf lieber do außer. Un dann lauft des aa alles do außer. Sofern do Wasser außerlauft. Dauert zwar e bissel, aber es tut's. Sprich, wenn's halt weit genug lauft. Un dann haben mer schon den Punkt, wo mer sagen kann, so, jo, do muss halt so voll sei, dass do einer lauft. Un des tut halt die zuerst. Des is halt so, nee. Un ich hab mer vorher denkt so, ich möcht jetzt ja unbedingt dann mol des alles wirklich in Angriff nemme. Sprich, Golems, bla bla bla, Treibstoffproduktion und, und, und. Einfach aus dem Grund aa, dass mer dann mol emol alles gebaut haben. Un des is ja des, was ich eigentlich mol sehen möcht, dass mer alles wirklich gehabt haben un sagen kennen, so, jo, so schaut des aus, so gheert's. Halt, ma braucht ma eine Trepp runner, dass ma do des mache kennen. Genau. Un dann kenne ma do so, wenn ma do 100. Ich überleg grad, ob ich's do herbring. Ich daat's fast von do aus. Do hammer noch einige mehr. Des is nämlich aa des gleiche Gebiet do. Bam. Un dann kennen sie do aa, dann kenne ma nämlich do jetzt eigentlich mal sage, so, jo, mir müssen wohl oder übel des Teil do irgendwie do, obwohl, wart mal, mir müssen ja Punkt 1, was mir jetzt grad auffallt, dann müssen ma do ja einen Fluss nur eizeichnen. Ja, wo do irgendwie umgeht dann. Die andere Frage is, wie brauchen ma die Dinger do? Arbeit, also des is e Bauarbeiterunterkunft. Na, des is net. Des is e Schlepperposten. Schlepperposten. Bauarbeiterunterkunft. Bauarbeiterunterkunft, Weg. So. Die kenne gemacht. Dann des Holzlager gehört woanders hin. Des is aa so was, ich wollt schon mal wissen, ob ma des auf des draufbauen könnt. Aber da ma ja do den Platz immer noch net zubaut haben. Weiß net, ob des reicht aus ebenerdig oder so. Weil es is ja normal net offen. Also eigentlich soll's gehen. Des möcht ich jetzt aa mal kurz ausprobieren. Weil normal kannst du's ja nur auf so was bauen. Du sagst, ja, do, Erden. Komm schon. Nein, geht net. Schon mal gut zu wissen, es geht net. Find ich e bissel doof. Aber was möchtst mache? So, un Punkt 2. Wie kenne ma do überall mal Sprengstoff platzieren? Dann werre ma nämlich diesen Platz do los. Der, wo do so unnötig viel Platz verbraucht. So. Dann kenne ma nämlich diesen Weg einmal do ummache. Un wie gesagt, ich möcht immer nur do so sagen, jo, do wird gesplittet auf zwei. Eventuell, ich weiß net, also eigentlich sollt ma diesen Ding ja aa weiter obe setzen. Dass es einfach auf null is. Des war ja des nächste, aber des is immer so e Sach dann, ne? Des is immer so eine Sache. Es gibt do so viel Sachen, die wo ich gern mal wieder nachschauen tät. Warum kommt jetzt so kein Wasser mehr? Oh, mir haben so, lass mal do wieder laufen. Kenn ich gar nix. Also bloß wieder neu zügeln do. Was do wieder reigeht. Ja, also des Positive do is ja eigentlich, dass do ja nirgends was entnommen wird aus diesem Fluss. Un wenn du des net nimmst, des haben ma ja schon öfter gehabt, dass dann net abtut, net abbaut, des Ganze. Wollt ich des so oder wollt ich do noch eins mehr? Haben ma noch eins mehr. Okay. Ja, einen Obdachlosen. Oh, crazy. Also ich bau jetzt net nur mehr Häuser. Nur mehr so nebenbei. Punkt 2, des wollt ich aa schon lang mal bauen. Des, des, des. Diesen Schrein kenne ma aa mal bauen. Lauter so Bauten, die wo ma jetzt mal fertigstellen sollten. Sie sind schon wieder fertig. Alter, des hab ich gar net mitgekriegt. Wenn ma so lang schon nimmer do waren. Ich weiß ja bis heit noch net, wie ma des do jetzt dann machen, was ma do her tun. Weil es tät sich schon anbieten do irgendwie, aber mir haben ja so wenig Wasser gefühlt. Also ich glaub, mir müssen mal des Wasser, Mit Pumpen aufepumpen. Des war, glaab ich, des, was am sinnvollsten war. Aber hey. Un ich dät do, ganz ehrlich, ich möcht do gern. Des is mir jetzt schun mal in den Sinn kumme. Dann sagen se, jo, dann mache mer do jetzt einfach, wie es halt in echt aa gemacht wird. Mache mer do jetzt einfach mal den. Brauche mer jetzt bloß mal eine Route von do, die wo do Dynamit bringt. Möcht do einfach mal was ausprobieren. Möcht jetzt dreimal sprengen. Un dann möcht ich irgendwann, früher oder später, dät mer do anstatt die Wasserräder aa Windräder mit her. Un dann wird des do ein Wassertankfest un dann dät mer halt alles, was owwerlauft, dät mer wieder aufepumpen über Wege, dass es dann wieder herummer is, weil dann han mer viel mehr Wasser noch. Es is halt aa genau des Problem, was mer han, dass mer immer Wasser verlieren durch sämtliche Umstände un sonst was. Wie schaut's Wasser aus? 0,3. Verlieren mer wieder? Ja. Mir verlieren do an Wasserhöhe. Weil do überall nix einerlauft, gell? Genau, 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 genau. So, aber jetzt mache mer erstmal des do. Natürlich wichtiger als wie alles andere. Un dann schaue mer weiter. Hä? Wieso is do Wasser übergelaufen? Ich weiß net, ob des noch so viel Sinn macht, dass mer do so en Weg herbaut. Ich lass jetzt mal, weil der Weg halt do die Verbindung is zwischen die Distrikten. Ah, okay. Genau. Dann kenne mer do Wege löschen. Frage is immer noch, wo mer's Holzlager jetzt hin tun. Ich dät ja eher mal do her. Okay, die kann mer wieder net löschen. Is schon mal gut zu wissen. Also, wie schaut's do aus? Han mer do jetzt alle? Nö, eins fehlt noch. Eines fehlt noch. Warum? Ah, jetzt hab ich schon gemeint, do is überflutet. Do is einfach irgendwo was außergelaufen. Un des is aa des, was ich letztens angesprochen hab. Wenn do nix is, wo des ablaufen kann, dann steht des do ewig. Is einfach so. So. Jetzt kann jetzt do natürlich wieder viel mehr einerlaufen. Was, mir könnten do aa aufmachen. Aber jetzt is grad momentan der Punkt, dass ich sag, ich brauch do Wasser. Un do is halt jetzt halt aa eins ein Ding voll. Do is jetzt 1,05. Des is halt immer so kritisch dann. Des is aa so ein Grund, warum ich do schon mal überlegt hab, dass mer Dämme einbauen. Aber so, ich weiß net. Is eher so semi-optimal, sag ich mal. Aber vielleicht dät's mal was bringen. Was han mer denn do überhaupt? 1,7. Ah, okay. 0,2 is er noch. 0,2 is er noch. Genau, die han des, die han des, die han des. Wie schaut's do aus? Sie kommen überall hin, oder? Jo. Jo, jo, jo. Ich dät jetzt aa gern mal so Pumpen mal herstellen. Oh, da. Muss ich die. Problem is, die Frage is, wo nach wo pumpt die? Ich glaub, von do nach do, oder? Ja. Die pumpt von do nach do. Man kann vier Blöcke in der Höhe. Also man könnt jetzt sagen, man kann do auffa. Oh, des is natürlich crazy. Des Schöne is ja, es lauft ja immer halt einfach do hin, wo's halt jetzt nix is. Des is halt des Schöne an dem Ganzen. Für Altmetall 2500. Apropos Altmetall, fallt mer jetzt aa grad ei. Mir hammer doch do Altmetalllager ghat. Oder was war do jetzt drin? Ah, do war Weizen. Dann einfach immer nur 500 drin, oder was? Schaut's do aus? Ah, immer nur 500. Weil se einfach net richtig priorisiert worre. Ei, ei, ei. Okay. Dann. Dann, dann, dann. Schaut's mol, kummt ma do hie? Nö. Awwer so pseudomäßig herbaut, gell? Okay, also mir brauchen Wasserpumpen. Wasserpumpen. Müssen ma mol kurz schauen. Also ma kannt so mache, oder? Ah, halt. Halt, stopp. Do rum müssen ma's hermache. Gebäude, Gebäude. Ich hab doch die perfekte Seiten do. Des san zwoa. Also do. Un do hinten dun ma die her. Un do herum kemmen dann Wassertanks her. Ne? Also prinzipiell is mir des ja wurscht, was do drunter passiert. So, dann. Halt, des is Bewässerungsturm, des do brauche ma. Genau. Dann brauche ma widder zwoa. Perfekt. Perfekto. Genau, dann kummt do e Weg uff. Erstmol so. Dann müssen ma do alle verbinden. Die han verbunden. Do könnt ma noch en Anser her. Der Weg kummt dann natürlich do her. Do so umme. Frage is, was brauchen die do? Getriebe, haben die Getriebe herum? Na, haben's net, weil ich's mol ausgeschalten hab do umme, gell? Do hammer Getriebe, genau. G wie Getriebe. Schicke ma umme. Dann s Dynamit kenne ma, glaab ich, vorerst mol ausschalten. Oder? Ja. Dynamit kenne ma ausschalten. Des schicke ma widder umme zu denne. Des brauche ma doch net. Un dann hammer schun widder richtig schee do die Wirtschaft mit de Leit. Nee, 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 nee. So, un dann kenne ma do aa schun mol springe. Bim, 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 bim. Un do kummt dann widder, wer wird es an? Dynamit her. Ah, des is die unterste Ebene der Karten. Oh, interessant. Des is natürlich sehr interessant, dass des die... Oh, do sieht ma's. Aha. Okay. Des is natürlich gut zu wissen. Weil dann macht ma des so. Dann macht ma do einen Weg umme. Des is ja alles nur im Bezirk, ne? Ja, fast. Mir kemme relativ weit, des wisse ma ja schun. Awwer des mache ma jetzt erstmol, des kenne ma so nebenbei mache. Also, Das is jetzt nix, wo ma wirklich die ganze Zeit Augenmerk drauf richten müssen. Wie schaut's mit dem Wasserstand aus? 0,18. Das is natürlich nicht so nice, aber 0,2 Tag fangt's wieder richtig an. Dann kenne ma wieder umstellen. Ja, ja, das is alles so nebenbei. Lass mir da noch en Weg um. Genau. Und do eins müssen ma dann zwo mehrer, glaub ich. Zwo, vier, zwo, vier, sechs, ja, genau. Zwo, vier, sechs. Mir haben dann da mehr oder weniger a Wasserverbrauchsquelle oder so. Und das, was ich ja eigentlich sagen möcht mit dem Pumpsystem, was ma dann da aufbauen, was da aufgeht, was da irgendwo dann auf, ich weiß noch nicht genau wo. Dem her geht dann da auf, wahrscheinlich nur weiter herum. Weil ich natürlich ja da vorbei muss an dem. Also ma kann auch sagen, dass ma, oh, jetzt fallt mir grad was ei. Wie kann ma das ja einfach andersrum nutzen? Da hätt ma ja da schon den Punkt. Dann macht ma das da zu. Und mir macht ma einfach den Pumpding da auf, der wo da einer pumpt. Weil mir pumpen ja von unten auf. Was, mir pumpen da dauerhaft einer. Das macht ma zu. Mir pumpen da einer. Jetzt macht ma das schnell mal da so her, dass ma das nicht vergessen. Und dann gehen mir einfach straight up da um. Und dann sollt ma eigentlich so gut wie keinen Verlust mehr haben an Wasser. Müssen ma dann bloß schauen, dass das da schön halt. Ich weiß noch nicht so genau, wie das da wird, aber das schauen ma uns auf alle Fälle jetzt dann an, wie das wird. Gut, also wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, mir sehen uns morgen in der nächsten Folge. Also, habedere.